Merhabalar, değerli Nosyam yatırımcıları. Ee, Sabah saatlerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Murat Çetinkaya'nın sunumuyla gerçekleştirilen enflasyon raporuna ilişkin görüşlerimi paylaşacağım bu yayında. Ee, Şöyle, Sayın Başkan'ın verdiği en önemli mesajlardan bir tanesi biliyorsunuz bir önceki PPK toplantısında Merkez Bankası uygulanmakta olan koridordaki faizlere dokunmamıştı. Bu faiz indirimi sonuna mı gelindi, sadeleşme sonlandı mı diye bir takım soru işaretleri oluşturmuştu. Sayın Başkan şu anda sadeleşmenin bitmediğini, başta enflasyon olmak üzere dış konjonktüründe izin vermesi durumunda devam edilebileceğini ama sonra da yakın olduğu mesajını verdi. Buradaki en önemli göstergenin enflasyon olduğunun altını bir kez daha çizdi. Ticari kredilerde de, tüketici kredilerinde de bir miktar artış olduğunu ancak ticari kredilerdeki artış hızının daha yüksek olduğunu söyledi. Biliyorsunuz bu yıl için Merkez Bankası tarafından belirlenen enflasyon hedefi %7,5. Önümüzdeki yıl için, 2017 yılı için ise %6,5. Burada şu an itibariyle tütün ve enerji fiyatlarındaki yükselişin enflasyonu biraz yukarı doğru ittiğini, ancak gıda fiyatlarında yaşanan gerilemenin olumlu olduğunu söyledi. Bunda üç unsura bağladı. Bir tanesi turizmdeki kaybın bir talep eksikliği yarattığını, Rusya ile yaşanan krizin geçmiş dönemdeki ve hala aslında ekonomik yansımalara devam eden ihracat üzerinde bir etki yarattığını, dolayısıyla içeride bir ürün fazlalığı oluştuğunu ve fiyatlar üzerine bir baskı yarattığını, negatif yönde, aşağı yönlü ve kırmızı et fiyatlarındaki yapılan düzenlemelerin bu olumlu gelişmelere gıda fiyatlarında önemli bir etkisinin olduğunu söyledi ki benzer etkinin özellikle bir komite kurulmasıyla birlikte ve Merkez Bankası sekreteryasında olacağını ve ilk toplantının yapıldığını söyledi Sayın Başkan. %8 olarak belirlenen gıda fiyatı enflasyonunun önümüzdeki yıl için %7'ye revize ettiklerini söyledi. Diğer taraftan bence önemli bilgilerden bir tanesi 2017 için geçtiğimiz yılda 44 dolar olarak belirlenen ortalama petrol fiyatlarının 54 dolar olarak revize edildiğini söyledi. Bu vesileyle de cari işlemler açığında artık dibin görüldüğünü, bir miktar yükselişin söz konusu olabileceğini söyledi. Sanayi üretiminin 3. çeyrekte 2. çeyrekten daha zayıf kalmasının öngörüldüğünü söyledi ve ben de geçtiğimiz günlerde kendisinin daveti üzerine katıldığım bir toplantıda konuşurken kendi ifadesiyle büyüme hızında bir miktar yavaşlama olduğunu gözlendiğini, Türkiye'nin şu anda elindeki en önemli değerin ekonomik manada büyüme olduğunu ve büyümeden daha fazla taviz verilmeden bu büyümenin sürdürülmesi, hatta yapısal reformlarla yukarı yönlü desteklenmesi gerektiğini söylemişti. Bugün de buna benzer bir mesajı verdi. Özetle şöyle toparlanabilir. Sadeleşme bitmedi. Büyüme Türkiye'nin en önemli önceliği. Buradan çıkan bir yan sonuç belki bir miktar enflasyona razı gelinebileceğini, yani enflasyona bir miktar yükselişin kabul edilebilir olduğu ama mutlak surette büyümenin sağlanması ve hatta mümkünse biraz daha yükseltilmesi gerektiği konusu ki 2017 için orta vadeli programda 4,4 olarak gözüküyor büyüme. Bunlar açıkladı. Şu an itibariyle geldiğimizde sabah saatlerinden beri başlayan burada bir yukarı hareket var. Ki buradaki yükselişin Sayın Başkan'ın açıklamalarıyla bir ilgisi yok. Sabah saatlerinde yani toplantı öncesinde de başlayan bir hareketti. 3.10'un bir miktar üzerinde, 3.10 20'ler 30'lar üzerinde şu an hareket ediyor. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer kur 1-2 gün daha dolar TL'den söz ediyorum, 3.10 üstünde kalırsa yeni bir patikaya oturduğunu söylemek mümkün olabilir. 3.11.40 geçtiğimiz günlerde gördüğümüz en yüksek seviyeydi. Orası aşılır mı aşılmaz mı ona bakacağız ama aşılması durumunda 3.15'e doğru bir hızlı hareketin olması söz konusu olabilir. Geçtiğimiz günlerde de yayınlarda da söz etmiştim. Kurda 3 liranın altına gelme ihtimali iyiden iyi azaldığını düşünüyorum. Merkez Bankası da böyle çok da iştahlı ve istekli olduğu görüşünde değil. İki kritik yerden söz etmek mümkün. Bir tanesi 3.08.80, bir tanesi 3.06.50. Olası geri çekilmelerde buralara doğru gelirse tekrar alıcıların güçleneceğini düşünüyorum ki 3.06'nın hemen altından geçtiğimiz hafta önemli sayılabilecek bir yükselişin yaşandığını gördük. Bugün itibariyle tekrar şöyle bir panik yapmayı gerektirecek ortamla karşı karşıya değiliz. Türkiye'de şu anda piyasa uzmanları da bence ekonomi yönetiminde kurdaki yükselişi tedirginlik yaratacak bir boyutta olduğunu düşünmüyor. Yani reel efektif döviz kuruyla bakıldığında Türk lirasının aşırı ucuzladığı yönde bir bilgi ya da somut veri elimizde yok. Ama dediğim gibi 3.11.40 kırılırsa biraz daha yukarılara doğru hareket söz konusu olabilir.
aşağı yönlü baskılarda da Türk lirasındaki değerlemelerinde şu anda sınırlı kalacağı görüşünde. Tabii ki referandum tartışmaları, tabii ki jeopolitik riskler, tabii ki Musul konusu gibi konuları, gündemleri ve tabii ki dış ekonomik konjonktürü izlemeye devam edeceğiz. Hepinize sevgiler ve iyi bol kazançlı bir gün diliyorum.